Ysbeidiau, hey look, ysbeidiau, hey look. Y Gorlan yw a ddiwedd noson. Bwyd chef. Y Gorlan I fi yw lle cymdeithasol a croesawgar lle gallu cael bwyd a chwarae dy denu. Lle gael bwrger ag elenwyr stiwmog. Y Gorlan yw rhywle I rywun fynd I gael bwyd yn y nos, gael y nos, a wedyn mae taflenni I siarad am Duw a mae rhywun na I siarad a os chi eisiau help yn unrhyw ffordd. Lle I gymdeithasu, ymlacio, adfywhau ac cael amser I feddwl. Bob blwyddyn mae 2,000 o Cymru Cymraeg yn dod i'r Eisteddfod. Pobl ifanc yn dod fan hyn I maes B, I cael clywed banjo byw, I gwersylla. A yr unig lle fan hyn I cael bwyd yw y Gorlan, yn enwedig yn oriau man o bore ar ôl dod mas o gig falle. Lle mae rili angen bwyd nhw chi, burger neu paned. Mae'r Gorlan yn cyfle arbennig I rannu eich ffydd gyda pobl yng Nghymru. Mae'r Gorlan yn cyfle arbennig I dod I nabod Cristnogion arall. Mae'r Gorlan yn cyfle arbennig I gweini. Mae'r Gorlan yn cyfle arbennig I fod yn rhan o dîm. Mae'r Gorlan yn cyfle arbennig I fod yn rhan o wythnos yr Eisteddfod. Mae'r Gorlan yn cyfle arbennig I gwisgo t-shirt cool. Os mae pobl angen bwyd, mae'r Gorlan yn darparu bwyd yn nhw. Os mae pobl angen diod, mae'r Gorlan yn darparu diod yn nhw. Ond mae tîm Gorlan yn meddwl mae'r angen fwyast o pobl yng Nghymru yw dod I nabod Duw trwy ei fab Iesu Grist. So dyna beth ni'n ma I wneud. Golygu bod fi'n cael cyfle I efengylu pobl. Mae'n golygu bod yn cyfle I fi wasanaethu am wythnos a dangos cymaint mae Iesu Grist yn I ni'n trio gwasanaethu pobl sy'n aros ar maes B, trio edrych ar eu holau nhw. Os ydyn nhw wedi blino neu cael gorfod i'r fed. A ni hefyd yn chwilio am gyfleoedd I rannu'n ffydd ni a gweithio pobl yn y Iesu Grist a newyddion da ynglyn o'r groes. Wel, mae'n gyfle I ddarparu gwasanaeth. Mae hefyd yn gyfle I siarad gyda pobl a sôn beth sy'n ffydd, fe ni'n credu hefyd. Sy'n fwy pwysig na'r burgers. Mae Lenny wedi bod yn flwyddyn caled iawn achos ni ddim wedi bod â digon o weithwyr yma ar y tîm. Felly ni ddim wedi gallu sbario pobl I fod dros yr arall y cwmta yn rannu'r efengyl. A ni wedi goffod dibynnu ar griw bychan o bobl I weithio trwy'r wythnos. A felly ni yn gofyn I chi am gefnogaeth oherwydd os nag ni'n gallu cael tym bach mwy o ymrwymiad, bydd dim modd I ni barhau I wneud y gwaith yma ar maes B. Gasoline